Buenas tardes, mi nombre es Pablo Quispe. Voy a hablar acerca de los ruidos ventilatorios fisiológicos. Como consejo número uno, se debe de comprobar la campana del estetoscopio. Número dos, pedir al paciente que respire normalmente, coja aire por la nariz y bote por la boca. Voy a auscultar el sonido traqueobranquial. El traqueobranquial tenemos a nivel de la tráquea. Vamos a proceder de ambos lados, el cual está en el trayecto laringotraqueal, el cual es de intensidad áspera y fuerte. Como número 2 tenemos el sonido bronquiovestibular, el cual vamos a proceder tercera y cuarta espacio intercostal, igual a nivel de la tráquea, procedemos igualmente, forma de zigzag. Igual, aquí tenemos un sonido de tono intermedio, el cual aquí también encontramos aquí bifurcaciones de la tráquea, el cual podemos escuchar de buena manera. Con número 3, por favor, pedimos al paciente la parte de la espalda. Vamos a proceder el murmullo vesicular. Aquí vamos a tener, vamos a auscultar las bases pulmonares y subiendo. Vamos a proceder las bases pulmonares, vamos a subir y vamos a proceder a la paciente que eleve los brazos para escuchar las zonas costales y subaxilares. Aquí tenemos en los ambos lados. Aquí procedemos, aquí hay una tonalidad baja, igual vamos, forma de zigzag, vamos a escuchar y vamos a verificar que cualquier anomalía, que haya sibilancias o roncus. Eso sería mi exposición. Muchas gracias.